bahagia ayangan poman kemalon kasih bersamaan ada apa ya gomyan ono puraya gada ode puraya gada benar ingat ingat anu badan benar sayang ode ayah ngon poma ode raya gada raja hulaila sayang dengalon kisah di tamalon mama mengandung dari pun bulun pun hingga kedua hingga kedua bak bulun dua anu menggahlam tenta sayang ni bak bulun le ada elon baru nyata anu baru nyata raja hulaila oh raja babulin kupur Allah hai anu rame gotanyang ada bulin kelima anu mama amu hawa ada mama amu hawa babulin kunam di ma ada sakelah tubuh sayang bulun kudo
Raja urapi bunga di ayahnya, ayah berangkat adai punya keinginan jasa ayahnya, jasa ayahnya raja baktikan di ayah, ayah jamukan putih yang sah demi kegadah cabalah jasa raja hulailah. Dia tak dalam dah. Raja kata anu agam ada bahate ayah anu motua tabalah jasa anu tabalah jasa punya keinginan ada pemalan ayah singa de puluma langit ngondonya langit ngondonya raja hulailah. Mak apa dia nak tu? Itu aje. Bahagia kadang geja mata di ayah, kadang geja ulang anu kadang mejanjan de tamalon mubu pihana anu mubu pihana yang keikupi bunga de tamalon yang kegenang bunga mulu sedih tak pemana tak ingat pernah hulailah. Raja benar keingat anu putih di sudehan sakri anu ayah non poma kadang geja ublang di made kamu cicu kaki tanpa lei anu kenang ipaya anu kenang ipaya hulailah. Iya, ada pada iya dekat.
Maaflah ayah, oh ayah, nak bunga jara, oh sayang, gebaku cucuk, sudah laganya. Gebabung bungong di mana, maaflah ayah, oh sayang, singoh dabala, ode sama agata. Oh sayang, doa teja. Menanti